مرحباً جميعاً، أتمنى أن تكون مرحباً ورحمة أخرى لتصبح مرحباً اليوم ستكون مرحباً عن الأولى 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 بريطانيا يعني شكل هما السكان الأصليين أو السكان الأوائل لبريطانيا لنبدأ بمرحباً بمرحباً بريطانيا كانت مقهولة بالسكان منذ فجر البشرية هوموسابينز هوموسابينز هو اسم أطلق على أوائل سكان بريطانيا وهذا الهوموسابينز كان شكل تحم مختلف قليل عن الإنسان العادي كانت الجماجم تحم أكبر بقليل يعني أن بريطانيا مفصلت عن فرنسا بسبب قناة The Strait of Dover يعني البحر أصبح يفصل ما بين بريطانيا وفرنسا وأصبحت جزيرة وبعد عدة قرون غطت الغابات كل أراضي بريطانيا يعني أنو الـ Iberians جاءوا من الجزيرة الـ Iberia and it is located between Spain and Portugal كما رح توضح الصورة the Iberian Peninsula تقع ما بين إسبانيا والبرتوغال يعني عاشوا وكانوا يتاجروا مع الفينيقيين في سواحل بريطانيا they were dark-skinned and most of them were in Wales يعني كانت البشرة تحهم داكينة والأغلبية تحهم كانوا عايشين في المنطقة Wales and they lived by hunting using dogs, cheap goats and they knew minerals, weaving and agriculture يعني كانوا عايشين بالصيد باستعمال الكلاب إلى آخره وكانوا يعرفون النسيج والزراعة كان عندهم ثقافة الزراعة والنسيج والمعادن إلى آخره Second, the Cults the Cults were moving through Europe from the seventh to the third centuries before Christ يعني هذلك Cults كانوا في أوروبا منذ السابع حتى القرن الثالث قبل الميلاد and in the fifth century before Christ وفي القرن الخامس قبل الميلاد they invaded Britain and imposed themselves on the Iberians يعني غزوا بريطانيا وفردوا نفسهم على الإبريين they were skilled warriors يعني كانوا محاربين ماهرين هذلكلت and they were tall and dread-hard في الصفة تحهم كانوا طوال وكانوا يتميزون بالشعر أحمر they had a high level of civilization and were skilled in iron making, arts and crafts يعني كان عندهم مستوى عالي من الحضارة وكانوا ماهرين في الفن والحرف وصناعة الحديد they massacred and tabloid the Iberians and settled their lands يعني احتلوا الايبريين واستولوا على الأراضي الخاصة بهم and they brought with them various dialects وكذلك أحضروا معهم لهجات مختلفة they mingled with the Iberians and developed dialects some of which still exist like earth, garlic and welsh يعني امتزجوا مع الايبريين ثلاثوا مع الايبريين وطوروا من اللهجات كين لي ما زالتوا استعمل لحد الآن كمال earth, garlic and welsh after that we have Roman Britain 43 AD till 407 AD and AD its meaning is in the year of our lord so the actual Roman conquest didn't happen till 43 AD under Emperor Claudius يعني الاحتلالت على الرومان حدث تحت قيادة Claudius and there was initial resistance from Queen Poudica which was quickly overcome يعني كانت كان واحد المقاومة من قبل ملكة Poudica لكن سرعانا ما هزمت after this General Agaicola subdued Britain as far north as Clyde يعني بعد ذلك الجنرال Agaicola احتل بريطانيا من الشمال حتى Clyde and the real resistance was in Wales and Scotland يعني والمقاومة الحقيقية كانت في Wales and Scotland and also unlike the section and Celts who came to slaughter or explain the population يعني على عكس section والCelts الذين جاءوا لتحطيم أو تهديم الحضارة the Romans came to explode and rule by the right of civilization يعني الرومان جاءوا للحكم بحق والمحافظة على الحضارة وبناء حضارة قوية the Romans covered the land with military forts and built walled cities يعني أنه الرومان كانت تحمي الأراضي البريطانية وكذلك كانت تبني مدن محاطة بجدار عالي ليحميها also London had a Celtic origin that gained importance and became a center of trade يعني لندن الأصل تها كان Celtic won وكانت مشهورة بسكو التجارة فيها كانت عالية so the countryside was full of villas and gardens and the Romans and the Roman Celts lived happily in those cities يعني الرومان والكلت كانوا يعيشوا بسعادة في هدوك الفيلا والغادوك cities but they were not trained in the use of weapons لكن ما كانوش تعلموا كيفية استعمال الأسلحة ويدربوا لهم so the Romans left Britain in 407 leaving the cults and protected against the invaders يعني الرومان خرجت ولانزحبت من بريطانيا سنة 407 خلت مراهة الكلت غير محميين من المستعملين and at the end I want to say thank you so much for watching I hope that you enjoy it and I hope that you found it easy so don't forget to follow me for more lectures goodbye